awsana, tahmâ he zâ 10 nata khophi vaw châ ta thipa, daihti reih lei lia khata, he la HDFC Bank lei la lâ thata parao tahpa kha report vaw pi ta, vaw dao pi ta, su vaw tlô pi ta he la, lâ kha vaw y ta a chhôh ma za ngia he. A rao, a vaw do lei sa ta khâpa upa khâpa a kâpa rao ypa hawhta vaw thei pi ta he la he. Vaw tlô pi ta tahmâ tlai khata, manager khata vaw hmôpa ta he la he. Khâ ma vaw ma he la ta he. यहाँ पे short circuit होगी, पता चल जाएगा। तो मेरा जो PC था ना, उसमें शॉर्ट सर्किट हो गया, तो हम फोटो भेज देता है, ठीक है? He vaw shock pa ta fire alarm kha vaw parao ta rao, vaw u na sa ta. He la he vaw u na sa, vaw kâ na sa cha he. He ta kha. A rao na vaw hmô ta vaw tlô ta manager ta assistant manager vaw y ta ta cha he security na. Ama vaw y leina ta vaw châ ta. He la current leak kha vaw y ta kha nai khata ma so. Fire department lâ zy nama pahno sa ma kha vaw tah pi ta. A chhôh he meikhu, he la camera lia cha la hlei lei ta. Current zy vaw khaipa na ta meikhu he bie ta bie hla ta. 10 khophi hlei kha cha. Alarm kha a vaw parao hawhta vaw pahno pi ta. Thâtih ma dona liata. Tahmâ ta khata lia, a rao kha vaw hmô pi ta he lia current leakage kha vaw ta current vaw kâpa khata châ ta. आपको एक ठो फोटो भेजे, ठीक है? He vaw kâpa he, vaw kâ pasang sa he vai ta. Hello. Fire alarm va khata. He. Alarm kha siren kha thata vaw parao va vaw châ. Manager he chu ta bie vaw play sala. Manager, what have you got to say? No, no, nothing. Actually, this was short circuit, na? Oh. So here alarm is there, na? Okay. Panic alarm is there. So a smoke has came, so this has started. Okay, okay. Then, about the security, Actually, security was absent from duty. Oh. Here 24-hour security is there. Sir, ये शॉर्ट सर्किट लगा था इसमें, क्या बोलते हैं? SLR का जो PC है ना, वो ऑफ किया था। Alarm off khai la, current hi on khai la ta. Vaw tlô chu kha. A rao kha vaw pahno sa ta khâpa. Nama check khai na vaw pi ta, check khai na vaw tah ta to. Tahmâ hnôh la ta. Camera zy su ma vaw check khai ta rao ta, he la secretary kha. A reih theipa ta vaw tlô hawhpa ta he HDFC Bank chhôh kha vaw châ hai ta. हाँ, वो लोग बोलता है, मास्टर switch off करके रखा है। Electric a leak a y vâ khata. Kha khata, alarm kha vaw parao sa ta. He la he mo cha khei ta cha. In case of fire. He he. Mei zu kâ ta alarm châ ta. Hei keimahni kha maw master switch pawm hei option maw. Tuma hei effect awm lo va, mahse amahni kha off lo va. Security problem. Security problem. वो बोलता है कि हम आज बहुत काम किया, इसलिए Security vâta vaw châ ta ta cha he. Security kha vaw y leipa ta tei ta pathô he security vaw hnei ngâ ta. Ta cha he, ama vaw reina kha pahno pasia lei pi ta chu tei vaw hi ri pasia he aw sa sala. This guy, Abraham. Oh, Abraham. Okay, he went home. He went home or he's on leave? No, no, he has went out without informing anybody. He has just closed the branch and he has went out. Okay, okay. Vaw pei sa na. He la kha main switch kha vaw hnei ta he le he. Multiple switch. That is only for light and all. Light and Okay, okay. And computer line also? No, no, computer is different. Tonight, it's because of the computer. Yes, yes. And you didn't switch off that computer line and this thing happened. No, no, see, here CCTV is there, fire alarm is there, so we cannot switch off all the branch, na? Okay, okay. Because if I will off the, means main line, if I will do off, then how CCTV and the other fire alarm will work? Okay. ATM is also there, network is also there, that I cannot do. Whatever I can do, only light and fan and AC. So that is there, that switch, we are just off that one in every closing the day. नहीं तो एक बार सर से आप बात कर लेंगे, क्योंकि हमसे बात Tahmâ hra cha, ma vaw sa sa bank zy liata, alarm thata vaw parao kha cha, bank hropa zy ma y ma ta, zy kha, pachâna lia vaw y tua chai ta, call vaw do tua na kha cha, kha vaw châ hra lei ta he la current vâ kha vaw châ ta. A rao ram vaw hmô papua ha tawhta kha cha, thlai ta a vaw pha hawhta vaw pachâ sala. Kha kha, keimo chhao kha thâtih mi vaw pahnosatuhpa, MSO liata Finance Secretary u thei tlai ta pi ta, he ti bei chi sa. Ano chô liata chhao ly pi ta, aly sa pi ta, he la zy home store room zy y ta, he la cha ngia lei lei pi ta, ATM zy kha kei y lai va, operate na zy kha vaw châ ta, heta rao ram hmô tawhta kha cha, a vaw pha lai va ta pachâ. देखिए, वो आपका मैटर है, आप क्या करिएगा, नहीं करिएगा, वो हम कैसे बोलें? आपको जो करना है, वो करिए, हमको उससे क्या लेना है? हमको यहाँ पे ड्यूटी है, अभी जिसका वो Thata a lam kha vaw parao va vaw châ. ऐसा नहीं है कि मान लीजिए कि